A Yasin, ma neṭṭef, xaṭer ihaǧ, xaṭer mi iruḥ, iruḥ. Alors, c'est bon. C'est bon, hein, c'est bon. Je prends une autre boîte. Ah ouais, il est excité, Abdou. Ah ouais. روح، روح. متشكة، متشكة.